Eis Schoule sinn an engem Bildungsmisär, an dat hu mer zënter dem kompetenzorientéierten Unterrecht, zënter der Kompensatioun. A wa mer eis Kanner wëlle rëm kompetitiv maachen, och géintiwwer der Konkurrenz aus dem Ausland, se fir den Aarbechtsmaart qualifizéieren, da musse mer dat réckgängeg maachen, wat an der Vergaangenheet u Feeler an deem Beräich geschitt ass. Mir hunn ëmmer méi Verhalensopfällegkeeten an de Schoulen. Vill Leit vum Léierpersonal sinn um Enn mat hiren Nerven. Mir mussen als Gesellschaft dorobber reagéieren. An net einfach de Kapp an de Sand stiechen a soen, d'Schoul muss sech upassen. Dat geet net duer, fir dësem Land eng Zukunft an dësem Beräich ze ginn. An ech halen op, Här President, well ech gesinn, dat meng Zäit ofgelaf ass. Loosst mech nach ee Saz soen, zum Bedauere vun dësem Sall, gesinn ech. Mee dës Regierung huet nach eppes anescht matbruecht an der Schoulpolitik, e systematesch Mësstrauen géint d'Elteren. Dir hutt vun Ufank un Genau sou wéi an anere Beräicher hutt Der probéiert, den Eltere Stéck fir Stéck d'Autoritéit iwwer hir Kanner ewechzehuelen. An enger Arroganz, wou Der sot, de Staat, deen huet d'Qualitéitskrittären a senge Strukturen, dee weess besser, wéi d'Kanner sollen erzu ginn, wéi se sollen Här opgekläert gi wéi Kartheiser, dat war d'Elteren. elo scho méi wéi ee Saz. Majo, nee, dat wor lauter Kommaen, Här President. An. Där Är Zäit ass. Ech hunn Iech, ech hunn Iech annerhallef Minutt, zwou. Mä deen huet eng Motioun presentéiert. Zu där net, en huet der, kann awer nach zu dräi anere schwätzen. Gutt, dann, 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 da maachen ech, da maachen ech nëmmen nach zwee Kommentar. An dat, an dat, wat ech Iech wollt soen, dat, wat ech Iech wollt soen, dat ass, datt dës Regierung mat där Attitüd géintiwwer den Elteren eigentlech op eng Educatiounspolitik zrëckgeet, wéi se an der DDR bestanen hat. An dee Stat ass gescheitert an Är Politik wäert genausou scheiteren.